Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Siti Arianti Putri, mahasiswa Farmasi UII 2019. Di dalam video ini, saya akan menjelaskan salah satu tanaman yang memiliki berbagai manfaat dan terutamanya gampang dicari di sekitar kita. Ya, benar sekali, ini adalah jahe dengan nama latin Cingiber officinale. Jahe adalah tanaman rimpang yang sangat populer sebagai rempah-rempah dan bahan obat. Rimpangnya berbentuk jemari yang mengembung di ruas-ruas tengah. Rasa dominan pedas disebabkan senyawa keton bernama singerot. Jahe termasuk suku Cingiberaceae atau biasa disebut temu-temuan. Klasifikasi tanaman jahe. Kingdomnya Plantae, subkingdom Viridiplantae, subdivisinya Spermatophytina, divisinya Tracheophyta, kelasnya Magnoliopsida, ordonya Cingiberales, familinya Cingiberaceae, genusnya Cingibermil, dan spesiesnya Cingiber officinale. Jahe memiliki banyak manfaat, karena jahe memiliki kandungan zat fitokimia yang bermanfaat sebagai analgesik, anti peradangan, dan antibakteri. Jahe juga memiliki kandungan vitamin B5 dan B6 yang bermanfaat bagi tubuh kita. Jahe bermanfaat untuk mengatasi gangguan pernafasan, mengatasi radang tenggorokan, serta menyembuhkan batuk berdahak. Jadi, di video kali ini saya akan membahas manfaat jahe tersebut untuk mengatasi batuk berdahak dan radang tenggorokan. Mengalami batuk berdahak memang sangat menyebalkan, sebab tenggorokan gatal yang ditimbulkan sering sekali mengganggu aktivitas sehari-hari. Selain itu, obat batuk berdahak konvensional yang banyak tersebar pun memiliki beberapa efek samping yang tak kalah menyulitkan, seperti menyebabkan kantuk atau pusing pada beberapa orang yang tentunya sangat mengganggu kegiatan sehari-hari. Melihat hal tersebut, ternyata ada beberapa bumbu dapur yang bisa kita manfaatkan untuk menangani masalah ini. Salah satunya adalah jahe. Rempah yang pedas ini terbukti efektif untuk mengatasi masalah pada sistem pencernaan dan sistem pernafasan, yaitu seperti batuk berdahak. Jahe adalah analgesik atau penghilang rasa sakit alami yang dapat meredakan gatal dan iritasi pada tenggorokan. Gatal dan peradangan pada tenggorokan memang sering merangsang batuk. Dengan mengunyah beberapa daging jahe dapat membantu mengurangi batuk berdahak dan mengobati iritasinya. Yang kedua, dengan menggunakan beberapa akar jahe pada kantung yang tembus air dan masukkan pada air hangat yang akan dipakai untuk mandi. Dengan menghirup uap air yang tercampur dengan jahe saat mandi, sebagai aromaterapi yang bertujuan untuk membantu meredakan peradangan dan mengeluarkan lendir dari tenggorokan. Kemudian, jahe juga bisa dibuat sebagai infus dengan cara merebus 2 sendok makan jahe dengan 6 gelas air, direbus selama 10 menit atau campurkan setengah sendok bubuk jahe yang kering ke dalam 1 cangkir air panas. Kita juga bisa menambahkan madu dan lemon jika diinginkan. Minumlah infus beberapa kali sehari sampai gejala batuk berdahak yang diderita mereda. Mengkonsumsi infus jahe dapat menenangkan tenggorokan dan jaringan paru-paru, serta mendukung sistem kekebalan tubuh dan menghilangkan dahak. Cara yang terakhir yang dapat digunakan yaitu membuat jahe sebagai minyak pijat. Cukup campurkan 20 tetes minyak esensial jahe dengan 4 ons minyak pembawa yang berbau netral. Minyak jarak akan membantu membersihkan lendir dari tubuh. Untuk membuat minyak pijat, yaitu cukup mencampurkan beberapa tetes minyak esensial jahe untuk memblendernya. Untuk pijat, cukup 1 sendok teh minyak ke dada dan punggung untuk meredakan gejala batuk. Jahe memiliki banyak khasiat bagi kesehatan tubuh. Tanaman herbal ini juga dapat memicu sejumlah efek samping apabila dikonsumsi berlebihan. Berdasarkan penelitian herbalis, mengkonsumsi jahe lebih dari 4 gram dalam 1 hari dapat menyebabkan mulas, kembung, mual, atau gangguan perut. Demikian informasi yang bisa saya sampaikan pada video kali ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.